12, 22 ni vula o March 2019. Keitou lako tiko vakavuvale i Nadi. Siga Vakaraubuka qo. Rau na gone rau tiko i muri. O Gani va orange, tubuna va green. Sa volai tu nomudrau t-shirt? Ha? How dare? How dare you break the law? Neitou transporter. Ni vakabula mai. Se macala cava na neitou transporter. Vakairara tiko vale qo. Okay, qo keimami sa yaco i, tou sa bibi vale. Sa yaco yani qo i Rewa Dairy. 20 to 1. Keitou se tiko ga qo i Suva. Kevaka iko raica na windscreen ni lori qo, sa sega kina na number plate qo, raica. Keitou sa qai veisautaka tiko ga qo na rental car. Unsafe vakalailai na rental car ko keitou kauta tiko i liu, keitou sa qai mai tomika koya qo. Qai vaka e smile o transporter, kila e rarawataka tiko ga koya na lori. Dua tani na rairai ni lori muri. It doesn't Alright. rattle. Keitou mai tomika i Nadawa na lori qo. Vei kemuni na tiko mai valagi, e Nadawa qo sa tiko kina qo dua na complex vou. Ka tu dua na mall. Shopping center, e. I liu a sega tu kina. Sa qai caka qo, qo veibasai ga kei na valenilotu ni Katolika toka sara. Qo Nadawa. Fish and chips. Only in Fiji. Lako tu vakababa na basi. Waqa tu ga na lights, na indicator. E cici tu ga vakadodonu. O Viti gona qo, o Viti, e? Okay, ni bula vinaka tale. Sa 7 na kaloko qo, keitou sa qai sili oti na siga Vakaraubuka, na bogi ni siga Vakaraubuka. Vei kemuni kece na lotu ni Kavitu, ni dau sarasara tiko mai, Siga Tabu vinaka. Sa tekivu na Siga Tabu ni Kalou ni kena dromu na siga. Keitou tiko kina qo i Nadi. Qo na Beach Escape. Beach Escape keitou mai tiko kina. Keitou gade ga mai Nadi baleta ni dua na itavi meu veitavi kina na neitou soqosoqo lotu. Ena vuku ni keitou gole mai kina vakavuvale i Nadi. Keitou mai tiko kina na hotel qo. Sega sara ni fancy sara, baleta ga ni keitou sega ni vinakata me fancy. Dua ga na vanua me keitou vakacegu rawa kina nikua, me rawa kina na qaravi ni itavi ni mataka. Siga sa yadra keitou sa lesu tale. O Ana se lai sili, oti qo keitou sa na qai vakayakavi. Tubuna qo na rere ni rumu. Tubuna. Bula. Ani. Mai. Bula Leo. Bula. Iko kana cava gani? O, vinaka. Oti qo keitou sa na qai lako vei Silo. Dua neitou family friend tiko qo i Nadi, me lai kau mai na wai katakata, hot water kettle. Keitou qai mai vakarua yakavi. Sa shopping tiko mai, sa tara tiko mai muria. Alright. Oti ga qo qai dua na kena study lekaleka. Keitou tekivu ni Siga Tabu. Sa qai keitou vakacegu, e. I like my friends. I mean. I vei? This kind of place. Just bring our stuff. And then just put our heads in together like this, talk till we sleep. Close the fridge! Close. Ia. Biuta i loma. Ia. Biuta i loma. Ia. Mai, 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 mai. Mai, this might be dead. Ule, ule, ule. Mai, mai. Mai. Iko via kana cava gani? Masu sara kerekere. Amen. Davo sara Leo, davo. Good night. The other thing is that it's just, they're all the same price. They just keep going back. Okay, keitou sa lako tiko i valenilotu, e lotu. Sa qai keitou pull out mai qo. Mai na vanua keitou mai tikotiko kina. O. Keitou tiko ke. Gani. Tubuna. Friend maybe. Keitou sa veisau tale neitou plan na mataka nikua. Keitou lai lotu mada ni Lautoka. Na Lautoka SDA Centre. Keitou sa draiva tiko kina ko Lautoka. Kei papa soba yani. Oi, ko na gone qo, ko vacava tiko, sa dara tu na baba se sega? Alright, tou lako yani. Timoci wase 4 tikina e 8 e kaya, na ogaoga vakayalo e yaga vakalailai ga. Na lotu e yaga ena ka kece ga. Yalataki kina na bula ni vuravura oqo. Sa quarter to 1. Keitou sa oti na lotu. Ena valenilotu keitou lotu mai kina, tiko sara mai muri, e. E Lautoka, keitou tiko sara qo i Lautoka. Keitou gani, iko via vakamacala tale ga? Io. Ia cava? Oso. Keitou sa rai lesu tale yani qo i Nadi, ina Beach Escape Hotel, me keitou lai vakasigalevu. Keitou sa qai lai lotu i Nawaka na yakavi. Kei qo Lautoka. Na famous trees i Lautoka. Qo ratou tu qo bati ni gaunisala. Okay, qo na sobu mada qo i Viseisei, ya na gaunisala i Nadi, qo na gaunisala i Viseisei. Lili sara. Qo na, vei kemuni na turaga kei na marama, qo na highway makawa. Na highway vou e cici tiko na veidelana i Sandoa. Keitou muri tiko na highway makawa. Sa vakarau lako curuma yani qo na koro o Vuda. Vuda se Viseisei? Koro Viseisei. Sega ni macala. Vuda se Viseisei? Viseisei. kemuni na kila. Kevaka iko kila, qai comment ga mai ra na cava na yaca ni. Au sa comment ga qo, niu kaya tiko ni o. Qori, ni raica, ni raica. A bera, sa laurai makawa iko. Oi, veisese, veisese. Sese ya. Viavia levu. Qo na koro Viseisei qo. Kei sa sota tale qo na main road. Rua na vakatawa ni gaunisala rau dabe toka qoka. Rau taura beka na toll ni gaunisala. Okay. Ya na highway. Highway vou qo, ko siro mai ya. Keitou a muri sobu mai cake. A? E? Keitou sa lako sobu qai Nadi. Dua ga na drama lailai ya mai vei neitou transporter. Tavariri tiko vakalevu neitou transporter. Lako lai musu, lai musu mada na kena isau. Dou sa mada ga ni saumi au tiko. Me musu mada na kena isau. Righto. Kidavaki keda tu qo i Nadi na Bula Smile. Bula Ness. Ni macala ga e turaga se marama. Bula Japan. Bula Japan. Back road i Nadi, a? Matadredredre, rairai vinaka. E sega tu na balloon, seriously. Tou sa lai lotu qo ina waka. Na yakavi sa 3 na kaloko. Tou lai vakacavara kina na Siga Tabu. Kei ira na neitou itokani. A lako cake qo ina valenilotu ina waka. Valenilotu ni Penieli e Nadi, kena gaunisala ya. Back road ya. Era mai na sisili tu qo, era na mai na lako ga ko i sili, lako ga ko i gunu. Qele ni Nadi. Tou sa kani vaqai tarogi Joe Balawa. Ia. Kei ya na valenilotu. Tou sa mai valenilotu. Oro sobu. Kei, dou yadra. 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 Kei, ni yadra vinaka, qo sa mataka lailai ni siga Sade. Sa 12 past 10. Keitou sa lesu sobu tale tiko qo i Suva. Dodonu me lai caka ni ko na zip line, ia mani sega, baleta ni tau biu tiko na uca. Soso tiko i Nadi ya. Keitou sa lesu tale ga kina i Nadi. Okay. Rairai vinaka tu na draki i Nadi qo, dina ga ni soso tiko. Ia e malumu vinaka tu na draki, sega sara ni katakata me vaka na noa kei na siga Vakaraubuka. Transport qo a ready tu. Dau smile tatu. Qo ratou na, qo ratou a coqa i ke na yabaki sa oti. Ena van, ra qai mate kina dua na wiliwili va na coqa ya. Qo ratou lewe vica na cauravou ratou taba tiko qo. Qo i Nabou, e? Qo. Yacadratou ya Tomasi Bulitavu, Sanaila Ruitoka, Atilai Ruitoka, rua na veitacini, kei Marika Rua. May they rest in peace. Dua na gone sisi davo tu qo. Sorry, babe. It's okay.